бой! В бой! Открытие. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Бой начинается. Уничтожен. Бой начинается. Пробитие. Пробитие. Броня не пробита. Пробитие. гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждён бак. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Танк уничтожен. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Критическое повреждение двигателя. Движение невозможно. В бой! пробитие. Сбой. Пробитие. Гусеница сбита, движение невозможно. Повреждены приборы наблюдения. Пробитие. Пробитие. Уничтожен. Командир контужен. Видимость снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Не пробил. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Готов. Бой начинается. Уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие. Есть пробитие. Броня не пробита. начинается. Гусеница сбита. Движение невозможно. Мехлот контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Повреждение боеукладки. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Гусеница сбита. Движение невозможно.